Haere mā, ʻoutou atoʻa e tō te mau motu ātea, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Te mau faʻehau tūpohe auahi rātou tei rohi i roto i te puʻe tautōvī, rātou tō niʻa i te mau ʻati atoʻa, ʻaita rā tō rātou tōroʻa e ʻitehia mai, tē faʻaʻite nei rātou i tō rātou tāhiti. Muri mai i te faʻaruʻeraʻa mai te metua ʻepikopo Hubert Coppin Rātarahi, te taʻata i tāpapa atu i te fare pureraʻa Mariano Tehau, nō te faʻatae ia te tahi poroʻi hopeʻa, e nō reira e fārerei roa atu tātou i tō tātou pāpaʻi veʻa ia Carlos Natua e tāna manihini, nāna e faʻaʻite mai te tereraʻa o te ʻāruʻi pureraʻa, fārerei tātou i roto Maʻata i Meiti. 5000 vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo e vai nei i Papeʻete, ʻaita iho ā e navaʻi, i mua i te rahiraʻa pereʻoʻo e matara nei i te mau matahiti atoʻa, tā tātou ia e ʻite atoʻa mai roto Maʻata i Meiti. ʻŌpani tātou i te veʻa e te ʻōroʻa Tiurai i Raʻivavae, mātaʻitaʻi mai tātou i te faʻanahoraʻa a te mataʻeinaʻa nō Anatonu, tei faʻaʻite mai tōna ʻaravihi, Anatonu te ʻaito ia nō te heiva i Raʻivavae. E ʻōmuaraʻa rā i te veʻa faʻahitihia atu i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te tāhiti ia o te mau faʻehau tūpohe auahi, ʻati aʻe te mau ʻoire atoʻa nō Pōrīnetia, i niʻa i nā 690 faʻehau tūpohe auahi e vai nei, 236 anaʻe o rātou i faʻatōroʻahia. Hau roa atu i te reira, ʻia au i te ataata o tā rātou ʻohipa i te mau taime atoʻa, e i te hiʻoraʻa te tahi pae, ʻaita roa atu tō rātou tōroʻa e tāuʻahia. Tē faʻaʻite nei rātou i tō rātou ʻinoʻino. Laʻi te Maori, Jacques Damour. I teie mahana, te tamariʻi anaʻe tē moemoeā ra i te tōroʻa feiā tūpohe auahi i tō tātou mau pae fenua. E tōroʻa taiā, 29790 faʻaʻohiparaʻa faurao i numerahia i te matahiti 2019 ra. 82% o tā rātou ʻohipa, te faʻaoraraʻa ia i te taʻata i niʻa i te moana, e i niʻa i te fenua. Te moni ʻāvaʻe, ʻia haʻamata i teie tōroʻa, 153 000 farāne. I ʻō nei mai, i roto i te mea faʻehau tūpohe auahi, e mea rahi parau tūʻite tā ʻoe e tītauhia, fo terā rahiraʻa parau tūʻite, e pauroa te mau faʻehau tūpohe auahi, ʻua roaʻa terā mau paraparau tūʻite. Terā rā, maoti terā mau paraparau tūʻite, faʻanaho rātou catégorie D. Tāʻu manaʻo e te tano. I te fenua Farāni, e te catégorie D vau, teie mahana pauroa catégorie C. 30 matahiti tō Kito rohiraʻa i te fare ʻoire nō Papeʻete, tei roto noa i te tuhaʻa catégorie D. Te tiʻa ra catégorie D, e parau paʻi tāua e, mai te hōʻē faʻatae ʻoe, hōʻē taʻata hōʻē parau pehu. E te tiʻa ra tō mātou, ʻaita, mea ʻē ʻōna. I teie nei faʻatū atu nei te feiā parau pehu. Parau pehu, catégorie D tō rātou. E vai ra rātou i ʻō mātou. ʻAita paʻi i ʻitehia ra terā tōroʻa tō mātou. Parau ʻāpī ʻoaʻoa i te 25 nō Tiurai ra, e maitaʻi riʻi mai tā rātou moni ʻāvaʻe, e ʻaufauhia nā hora ʻohipa 12, e nō rātou i tārenahia 24 hora, 21 hora tei amohia. Je prends l'exemple du sapeur-pompier, quand il est en temps de E tūtava i te mea e hiʻoraʻa noa, tē numerahia ra te tau tāmarūraʻa te feiā tūpohe auahi, i roto i tā rātou puʻe tau faʻafaʻaearaʻa ʻohipa. Nā reira i te pae o te rahiraʻa tiʻa faʻatere, mea iti rātou ʻia faʻaauhia i te faito i pāpaʻihia nō te pārururaʻa tīvira. D'encadrants dans la spécialité de la sécurité civile. I te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua ruru te feiā tūpohe auahi nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo taʻahoa, ʻua faʻaoti e tāmau ā te mau tauʻaparauraʻa ʻia tauihia tā rātou papa ture ʻohipa. ʻOia mau, e nō te haʻeʻore ia i haʻamata i te haʻapiʻi i te faʻaoraraʻa taʻata i te naʻinaʻiraʻa ra i Moʻorea, ʻua tae roa te ʻoire nō Moʻorea Maiʻao i te faʻatupu i te haʻapiʻipiʻiraʻa ʻau nā te mau tama faito 6 e tae atu i te 14 matahiti, mau haʻapiʻipiʻiraʻa tāmoni ʻore hōroʻahia e te hōʻē tāʻatiraʻa nā te mau tamariʻi nō roto mai ia i te mau ʻutuāfare navaʻi ʻore. Toru matahiti teie nei, rave rahi mau tamariʻi tei fānaʻo i teie faʻanahoraʻa, e ʻua māʻitihia te tahi mau vāhi ataata ʻore, mai Temaʻe ānei, ʻaore ia Tiʻahura, ʻoaʻoaraʻa hoʻi ia nā te mau metua tamariʻi, hōʻē tā tātou ia e faʻaroʻo mai uiuihia e Noha Urarurua. Tāʻu e ʻoaʻoa ra i teie mahana, e te pae ʻohipa tā rātou faʻatupu ra. E mea tāmoni ʻore. E mea tāmoni ʻore atoʻa hoʻi ia, teie nei profiter atoʻa hoʻi ia tātou, e. E E tāʻu e ʻoaʻoa ra teie mahana, ʻa tahi ra e haere mai i roto terā huru faʻanahoraʻa mai terā. E te mea atoʻa ra tāʻu e au roa atoʻa, e haʻapiʻipiʻi atoʻahia paʻi rātou e nāhea e tauturu terā mau feiā e fifi ra paʻi, mai te peu e roʻohia rātou te fifi, roto te miti ānei rā, nō te mea, e faʻaroʻoroʻo noa tātou e tē vai ra te fifi roto te miti, terā mau tamariʻi e paremo ānei rā, terā mau mea mai terā. Terā e haʻapiʻi atoʻahia ra paʻi rātou, te mea tāʻu e au roa atu. Ka mutu tāʻu tamahine e 13 matahiti tōna, tāʻu e parau iāna e, ʻo tae ʻoe te fāito matahiti haʻapiʻipiʻi iā ʻoe terā mau mea, nō ʻoe hoʻi, nō a muri atu paʻi ia. ʻOia ʻo tārenahia tō muri mai haʻapiʻipiʻiraʻa i te ʻāvaʻe Novema i muri nei. Mai tāʻu i faʻahiti atu i nā ʻō nei, ʻua faʻaruʻe mai ia te metua ʻepiskopo Hubert Coppenrath inanahi ra, i roto i te 91raʻa o tōna matahiti. Nō te mau ʻĒtārētia Tatorita, ʻua moʻe hōʻē metua, e hia taʻata tāna i tauturu i ʻāpeʻe, rātou tē haere mai e faʻatae i te tahi poroʻi hopeʻa i te fare pureraʻa Maria nō te Hau, Hervé Marzin, te mau hōhoʻa a Mélissa Chon. Tō vārua moʻa, haere rā. ʻOia te poroʻi rahi i matara mai nā roto i te pure i teie poʻipoʻi nei. E te parau nō te ʻevaneria i roto iā Ioane, i te pene 14, mai te ʻīrava 1 tae atu te ʻīrava 6, te faʻaʻiteraʻa o Ietu ē, ʻo ʻoia hoʻi te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻIa tāpeʻa tātou i tāna mau haʻapiʻiraʻa, tōna faʻaroʻo, tōna huru, e te mau mea, te mau faufaʻa atoʻa tāna i vaiiho mai iā tātou, ʻia tāpeʻa tātou i te reira. Nō te mea ʻo ʻoia hoʻi te ʻēʻa e tae ai tātou i te Metua. ʻAita i maerehia teie rahiraʻa uʻi ʻāpī i pīhaʻi iho i te tino o te ariʻi ʻepikopo. Hau te 40 matahiti ʻoia, mai te metua pūpū, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi huma, ʻaore rā oraraʻa fifi tō rātou. ʻIa haere anaʻe mai ʻōna nō te pure tāmāraʻa hara a te tamariʻi, e haʻamata atu ai te paraparau iā rātou, noa atu te tamariʻi huma i te vāvā, e taʻa iāna te auraʻa o tā rātou parau. I roto i terā tītauraʻa tāna i te ʻōpuaraʻa e faʻaora, e ariʻi faʻaturahia ʻo Umpereto Coppenrath, nō tāna huru arataʻiraʻa i te nūnaʻa, mā te māʻiti ʻore te taʻata, e ʻua faʻaea noa i roto i tōna tiʻaraʻa faʻaroʻo. Tāʻu e poroʻi ra i te mau perepitero i teie mahana, tae noa atu i te feiā ʻāpī. Terā taua reni tā te Atua e tītau mai ra ia tātou. E maitaʻi tātou, e maitaʻi tōna tere, i pīhaʻi iho i te Atua. ʻĀmene. Vaiihohia ā hōʻē ārea tau, ʻia nehenehe te nūnaʻa faʻaroʻo e faʻatae i tōna aroha hopeʻa roa ʻino, vaiiho atu ai teie hoʻiraʻa i te Metua i te raʻi teitei. ʻOia, nō reira, fārerei roa tātou iā Carlos Natua e tāna manihini, Timi Tevero, i te fare pureraʻa Maria nō te Hau. Carlos, e aha rā paha te māhanahana o te pureraʻa e tupu nei i teie pō? ʻOia, Sikita, hoa here mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha tātou e fārerei nei i teie nei fare pure rahi Maria nō te Hau. Mātarohia te fare pure nō te mau ʻōroʻa pureraʻa rarahi, te parau nō te ʻōroʻa Pāta nei, te parau nō te revaraʻa i teie pō, te parau ia nō te hōʻē ʻōroʻa pureraʻa taʻa ʻē, nō te tāmāhanahana i teie ʻutuāfare Coppenrath. I teie pō, ʻua tae mai te rahiraʻa o te huiraʻatira. E parau au, te faʻaroʻo teretetiāno teie i tiʻa mai i teie fare pure Maria nō te Hau. Te piri e te hau ra rātou i te 6000 o te tāpapa mai i teie nei fare pureraʻa. E mau hui mana nei, e mau tiʻa faʻaroʻo nei, nō terā e terā faʻaroʻo. E i teie nei ia mahana, hinaʻaro ʻia hiʻo tātou i teie nei tāpeʻa, ʻo tei hōroʻahia iā Philippe. Hōʻē teie taureʻareʻa, 30 noa tōna matahiti, ʻo tā te ariʻi ʻepikopo i hōroʻa i teie tāpeʻa. E tāpeʻa teie nō te faʻaʻite i te mana, faʻaʻite i te here, faʻaʻite i te hau, faʻaʻite i te aroha. E tē fāriʻi ra tātou i teie nei, te hōʻē tiʻatono nō te fenua nō ʻEmehau Nui, ʻo tā tātou e fāriʻi, inaha Timi Tevero, māuruuru i te fārereiraʻa. Te parau nō teie nei ariʻi ʻepikopo, ʻua mātaro atoʻa ʻoe iāna, ānei faʻatiʻa poto noa mai na, e aha te parau teie nei faʻahiti? E, hou vau e faʻaʻite atu i te parau nō te metua ʻepikopo, hinaʻaro vau e faʻatae te tāpaʻo aroha i te feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei ia tāua i te hora. E parau mau, tei roto mātou i te ʻoto, nō te mea ʻua vaiiho mai tō mātou metua ʻepikopo Upereto ia mātou, teie nei, e ʻua reva ʻoia. Parau mau e peʻapeʻa rahi, teie nei rā, tē vai atoʻa ra te hau atoʻa. te hau e te ʻoaʻoa i te mea ē, e tamariʻi teie nā te Atua, tē hoʻi ra i te Metua ra. Teie tā mātou e ʻoaʻoa nei, e ʻo tā mātou atoʻa e faʻahanahana nei, i roto i te mau tīaʻiraʻa, i te pureraʻa, i te mau ʻāruʻi atoʻa, i te roaraʻa o teie mahana. Tā mātou ia i faʻaʻite i tōna parau, haʻamanaʻo i te mau mea maitataʻi tāna i vaiiho mai. Nō te mea, e ʻere noa e taʻata noa nō te Atua, e Metua rā. Metua tei tīaʻi ia mātou, tei faʻaʻamu ia mātou, tei pāruru ia mātou, e i te mau feiā faʻaroʻo atoʻa o te ʻĒtārētia Tatorita. Timi, māuruuru maitaʻi, tē ʻite ra tātou teie pō taʻatoʻa teie nei pureraʻa, i teie taime, tē aʻo ra teie metua vārua Joël Omeran, e mea tei faʻahitihia tae roa ananahi poʻipoʻi. Hora 9:30, te tahi ia pureraʻa, nō te tuʻu i teie nei tino, i roto i te vāhi o tei faʻataʻahia, hou teie pureraʻa, e hope roa atu ai, ʻāfaʻi atu ai teie tino i te vāhi o tei faʻataʻahia, e i reira ʻoia e vaiihohia ai. Māuruuru maitaʻi ia Carlos Natua. I muri noa mai ia tā ʻoutou veʻa reo farāni, haʻapurorohia atu ia te hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē, i niʻa i te ariʻi ʻepiskopo Hubert Coppenrath, Un destin exceptionnel, te iʻoa ia o te hōhoʻa iti o tā ʻoutou e fānaʻo mai, i muri noa mai tā ʻoutou veʻa reo farāni. Te tauturu, te autaeaʻeraʻa, te mea ia hinaʻaro atoʻahia, nō te faʻaoraraʻa haʻapiʻiraʻa e fā mai nei, e te mau ʻutuāfare navaʻi ʻore iho ā rā, i Faʻaʻā ʻua riro te mau ʻōpereraʻa pūtē haʻapiʻiraʻa ei peu mātauhia, rāveʻa teie nō te faʻaitoito i te mau tamariʻi e ō ʻāpī i roto i te tuarua, i roto iho ā ia i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, te haereraʻa 100 tiʻahapa tamariʻi nō Faʻaʻā, e fānaʻo i te mau pūtē haʻapiʻiraʻa, e ʻere rā te tauturu i te mea hōroʻa noa, mai te haʻapāpūhia mai e Pascal Sanfort, uiuihia e Lorenzo Marama. E hiʻo mātou te toitoraʻa o te tamariʻi i roto tāna ʻohipa haʻapiʻiraʻa. Tōna toitoraʻa, tōna tāmauraʻa, te haere mai te haʻapiʻiraʻa. E hiʻo atoʻa mātou te oraraʻa, tō oraraʻa ʻutuāfare, te mau mauihaʻa, te mau rāveʻa moni tā te mau ʻutuāfare. E tauturu nā mua roa mātou, te mau fare, mau ʻutuāfare, tei roto i te fifi. Te reira te fā mātāmua. ʻOia te haʻamāuʻaraʻa 569 tauatini farāne, amohia e te ʻoire nō Faʻaʻā. Hou tātou haere atu ai i mua te nūmera tā tātou e tāpeʻa mai, 60 mirioni farāne tā te ʻoire ia nō Papeʻete e ʻohi nei i te matahiti i roto ia i nā 48 atoʻa ra mātini, ʻaufauraʻa tāpeʻaraʻa pereʻoʻo e vai nei i te ʻoire pū. I te mau matahiti atoʻa, tē maraʻa nei te rahiraʻa pereʻoʻo i te fenua nei, fifi atoʻa ia te haereraʻa e ʻimi i te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo nā te ʻoire. ʻUa haere atu ʻo Lorenzo Marama rāua ʻo Jérôme Lee e tītorotoro i te parau i te avatea nei, ʻa hiʻo mai. Te uiraʻa, tē ʻere ra ānei tātou i te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo uira nā Papeʻete? ʻIa au te mau haʻapāpūraʻa, 1280 vairaʻa pereʻoʻo e tīʻaʻauhia ra i te fare ʻoire, e 3500 fatuhia ra i te tahi amo teie te ʻohipa. Te auraʻa ra, piri i te 5000 tāpeʻaraʻa pereʻoʻo uira. I te hiʻoraʻa te ʻoire, ʻua ravaʻi terā faito. Teie nei e parau e ʻere mea fifi rahi roa. E teie nei e tē hinaʻaro paʻi e faʻaʻite atu ia terā mau feiā e tē vai ra tā rātou pereʻoʻo, e tā tātou e 5000. Te rahiraʻa e hiʻo nei au, e 5000 mea rahi terā. Terā paʻi e nā pereʻoʻo nei paʻi e ʻōfo rātou e 150 francs de l'heure. ʻIa haere anaʻe tātou nā Papeʻete, nō te iti o te mau vāhi tāpeʻaraʻa mea hau aʻe hoʻi nā te taʻata e ʻōfati i te ture. Tāpeʻa haere tō rātou mau pereʻoʻo uira nā te mau vāhi ʻōpanihia. 150 toata te hora te tārifa ia tāpeʻaraʻa pereʻoʻo uira. ʻIa ʻore e faʻatura, e 2000 farāne ia te utuʻa. Nā hea atoʻa atu paʻi ia? ʻAore vāhi tāpeʻaraʻa hau. E, mea fifi roa. Mea fifi roa. E. Tei tā ʻoe, tei ʻimi ra ʻoe e vāhi tāpeʻaraʻa? E, nā ʻō mai ra terā taʻata i ʻō, tāpeʻa i ʻō. Tāpeʻa noa, nā ʻō ra noa. E pāpaʻihia i te ʻōrua te mūtoʻi. ʻOi, pāpaʻihia i te mūtoʻi, tei reira atoʻa hoʻi. ʻĀreʻa rā, i te tahi atu pae, tē parauhia ra ē, ʻua rahi roa te pereʻoʻo uira i Tahiti nei i te mau matahiti atoʻa. E tae hoʻi ia te tahi faito, ʻua rahi aʻe hoʻi ia te pereʻoʻo, e iti mai hoʻi ia te mau vāhi tāpeʻaraʻa. ʻUa ravaʻi, tātou noa ra ē, ʻua rahi roa tātou te pereʻoʻo. ʻUa rahi roa paʻi te pereʻoʻo i niʻa i tō tātou fenua. ʻUa ravaʻi, ʻua ravaʻi, mea ravaʻi roa. Mea ravaʻi. Teie nei rā e ʻoe, e reira taʻata hōʻē ʻutuāfare toru paʻi e pereʻoʻo hōʻē haereraʻa. ʻAita anaʻe tē vai ra mau pereʻoʻo bus. Tīaʻi noa ra e hora taʻatoʻa, mea pohe nō te hōʻē nō pāpie. I tōna pae, tē faʻaara atoʻa mai ra te ʻoire ē, mai te 16 nō ʻātete i muri nei, e faʻautuʻa atoʻahia te mau fauraʻo piti huira, rātou e tāpeʻa haʻapaʻoraʻa ʻore noa ra, nā te mau aroā nō Papeʻete. E parau poto nā tātou, ʻua tae mai ʻo Geoffroy d'Andigné, ʻoia te mono ʻatimarara e arataʻi teie nei i te mau nuʻu faʻehau ʻihita i roto i te ʻōtiʻa moana ātea Pātitifā, nā reira i te ʻāua faʻehau atoʻa nō ʻArue. Fāriʻihia ʻoia e te mono peretiteni Jean-Christophe Bouissou, te tāvana ʻoire atoʻa nō ʻArue Te Ura Iriti i teie ia poʻipoʻi nei. E reva roa nā tātou i Raromataʻi, ʻua ʻōpani te tōmite Heiva Rau i te mau ʻōroʻa nō te Tiureia i Popora, hōʻē ʻāvaʻe e te ʻāfa teie nei, ʻaita e mahana tuʻua, ʻua fānaʻo maitaʻi te mau ʻutuāfare, te mau rātere i te mau faʻanahonahoraʻa, nā reira te mau fare tiurai i faʻatiʻahaerehia e Vaitape, mai te mau fare tāmāʻaraʻa atoʻa e tae atu i te mau fare ʻoriʻoriraʻa, ʻua tere maitaʻi te taʻatoʻaraʻa o te mau fare tiurai, ʻua tae te taime tātaratara pauroa, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Nick Vahimarae. Nehenehe e parau ē manuia te ʻohipa, manuia te ʻohipa i te pūhoro teie matahiti. Taʻatoʻaraʻa o te mau fare patana, ʻua hoʻo maitaʻi rātou, tā rātou mau tauihaʻa i reira nei. Nehenehe e parau te reira parau ē, manuia maitaʻi rātou i tā rātou tāpura ʻohipa, tā rātou i rave i teie matahiti, ē. Parau maitaʻi, nā niʻa hoʻi teie maʻi tā tātou fārerei hoʻi, roto hoʻi teie piti matahiti, e ʻere rā tā tātou, tā tātou heiva, teie matahiti 2022, ʻua tupu te heiva tā tātou, nehenehe e parau, ʻua manuia maitaʻi te ʻohipa tā tātou. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te heiva, ʻōpani tātou i te veʻa i Tuhaʻa Pae mā i Raʻivavae iho ā rā, ʻua riro ia te ʻōroʻa nō te Tiurai ei rāveʻa faʻaʻiteraʻa i te ʻaravihi o te rā e te rā mataʻeinaʻa i niʻa i te tumu parau o te fārereiraʻa, te matahiti ʻo Ana Tonu, tei mau mai te tiʻaraʻa mātāmua, toru ʻāruʻi rātou te faʻatenitini-raʻa i tō rātou mataʻeinaʻa, 11 rē tei mau mai ia rātou, haʻapōpōhia e te feiā mātaʻitaʻi, Hervé Marzin, Arthur Tiari. I teie huru faʻaʻorapuraʻa, e hema iho ā te manaʻo e fārerei. ʻIa au te tumu parau tāpeʻahia mai nō teie heiva. Te pupu nō Ana Tonu, ʻua faʻauehia e faʻanaho mai te fārereiraʻa i te tau o te mau metua. Matara maitaʻi i roto i tā rātou mau haʻutiraʻa, e inaha, ʻua haru mai 11 rē, ʻoia atu ra te pupu ʻaravihi roa aʻe teie matahiti. Mea au kona mātou te tumu parau nō te mea, ʻua ʻiteʻite kiʻi aʻe mātou i tō mātou mau metua. ʻIke, mea ʻōhie koe nō mātou, nō te haere, e hiʻo haere i te kā mau vāhi, tā rātou e haere noa e pahu ko te mahana i tō rātou tau. Tā te mataʻeinaʻa nō Vaiuru, te fārereiraʻa o Hiro i te vahine tetea nō Tupuaʻi, haʻamanaʻoraʻa ia ē, nā ʻō nei tau, ʻua heva te fenua i te hararaʻa o Hiro i te vahine ra, faʻahepohia atu ai e taui te fenua faʻaearaʻa. Hōʻē rē mauhia i te pupu Raʻirua, ʻua niu rātou tā rātou tumu parau i niʻa i te heʻeraʻa o te tau, tei faʻatau i te huru fārereiraʻa i roto i te uʻi ʻāpī. E te hōʻē rāveʻa, inaha hoʻi te rā mai te ao ke vāpiha ʻākau i teie mahana, e nā te rā atoʻa e haʻataui nei te fekuriraʻa i te huku kaveraʻa a te taʻata i teie tau. I ʻere makuʻi te taʻata i te parau nō te haereraʻa i teie mahana. Tā te pupu nō Mahanatoʻa, ʻua haʻapūai i niʻa i te fārerei faʻahou-raʻa o Maui i tō te fenua, te hiʻaraʻa i te auahi nā roto i te ʻaurima, i te ʻaunati, haʻapiʻiraʻa i teie nūnaʻa i te ʻamu i te māʻa ʻama, te ʻōvairaro e te ʻape. Haʻapiʻihia iāna, nāhea e haʻama i te auahi. E tahu roa atoʻa i te umu. Tā tātou, tā te Raʻivavae i parau nei te mātāmua ē, pōpō vaevae. Te mau pupu i matara mai, te rē i matara, e tāpeʻahia te mau haʻuti nō te amo atu i te rāveʻa e tupu i Tupuaʻi tā te Tuhaʻa Pae, ʻoia te festival a te Tuhaʻa Pae. Terā e tā Raʻivavae faʻanahoraʻa nō te heiva. ʻUa hau i te tauatini rahiraʻa huiraʻatira i ʻāmui i te tahua Raʻi Moana, tei niʻa aʻena i te manaʻo i te heiva nō te matahiti e haere mai nei, e teie parau rahi, e hoʻi mai ā ʻo Māmā mā, 100 pūtē pūpū tumu nō Raʻivavae. ʻOia, māuruuru maitaʻi tō Raʻivavae. I niʻa atoʻa i teie mau hōhoʻa, tātou e taʻa ʻē roa ai te parau faufaʻa tā tātou e tāpeʻa mai, 236 rātou faʻehau tupu pohe auahi, faʻatōroʻahia rātou tō niʻa i te mau ʻati atoʻa, tē tītau nei rātou ʻia ʻitehia mai te ataata o tā rātou ʻohipa, e ʻia haʻafaufaʻahia tō rātou tōroʻa. Faʻaea noa mai i niʻa ia Pōrīnetia Tahi, muri noa mai tā ʻoutou veʻa reo farāni, tā ʻoutou hoʻi faʻanahoraʻa taʻa ʻē i niʻa ia Hubert Coppenrath, muri noa mai tā ʻoutou ia hōhoʻa OPJ, Tarahoma. Hope roa te veʻa nā tātou, ʻia maitaʻi ʻoutou i te ʻāruʻi, haʻapaʻo maitaʻi ia ʻoutou na, ʻōpani tātou i te veʻa, i niʻa i te pupu ʻori Tamariʻi Hitiaʻa nō Porapora, pārahi anaʻe ra. Hitiaʻa ē, hitiaʻa ē, hitiaʻa ē te ʻūtārere ē. E te mau rava ē, ʻapa mai ra tāʻoe, ʻāʻoe te māmā e, tō te tāʻoe ē. E te mau rava ē, ʻapa mai ra tāʻoe, ʻāʻoe te māmā e, tō te tāʻoe ē. Rima rave rau ʻohipa ē, ʻa tanutanu huru rāʻau ē. ʻIa maʻahia ē, e tiarehia ē, ʻia maʻahia ē. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa, i niʻa i te tahua natirara, Pōrīnetia Tahi. Tanutanu huru rāʻau ē, ʻia maʻahia ē, e tiarehia ē, ʻia maʻahia ē. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.